Túsindirip alayın, qara, 28 esaptan baslap. Keshegi sol kosinus 2 alfa, sinus 2 alfa, tangens 2 alfa, kotangens 2 alfa, sinus 2 alfa tangens boyınsha jayılması, kosinus 2 alfa tangens boyınsha jayılması degen altı formula bar emes pe? Sol altı formula boyınsha shıǵarasızlar bolǵanı. Sol altı formula boyınsha shıǵaramız. Endi formulada kelmey turǵan bolıwı múmkin, sol formulanı keltirip alıw kerek. Keltirip alıw kerek. Mısal, ol ne degen? Bayaǵı ótken temalarımız qaytalana beredi. Qarap, skobka sırtına shıǵarıw birdey aǵzanı, mısal ushın, jeti formulaǵa jıynaw, qosıw, alıw, ulıwma bólim beriw sózleri bar ishinde. Prosto eń aqırǵı formulaǵa jıynaladı bolǵan. Mısal ushın, qara, 28-esapqa. Tak, sinus pi bólingen 8, kosinus kub pi bólingen 8 minus sinus kub pi bólingen 8, kosinus pi bólingen 8. Al, qara. Mınaw bar ǵo, sinus pi bóliw 8-diń sırtlay kubı degen, durıs pa? Sırtlay kubı degen. Mınaw kosinus pi bóliw 8-diń sırtlay kubı degen. Bul jerde ne isteymiz basta? Skobkanıń sırtına shıǵarıp alıw kerek. Sultan, skobkanıń sırtına shıǵarıp alıw kerek. Ne zat bar bul jerde skobkanıń sırtına shıǵarıwǵa bolatın? Bul jerde bar sinus pi bólingen 8 benen ne bar? Kosinus pi bólingen 8-di skobkanıń sırtına shıǵarsaq, mına jerde sinus pi bólingen 8 ketip qaladı. Kosinus kubtan birewi ketip qaldı, birewi qalay ma? Kosinus kvadrat pi bólingen 8. Minus bu jaqta ne bolıp qaladı? Sinus kvadrat pi bólingen 8. Túsindińiz be? Ya? Endi mınaw formulaǵa ketip tur. Mınaw qaysı formulaǵa ketip tur? Kosinus 2 alfa degen formulaǵa ketip tur. Kosinus 2 alfanıń formulası qanday edi? Ayt. Kosinus 2 alfanıń formulasın bilmeymiz ba? Kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa. Sen ne aytıp kettiń? Ne? Qanday formula bar edi? Jazıp bereyin, yaqshı. Kosinus 2 alfanıń formulası bar edi. Qanday? Kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa degen formula bar edi. Qara, usı jerde alfanıń ornına ne ótipti mende? Pi bóliw 8, pi bóliw 8. Mına kvadrat bar, e? Onı ne qılıp jiberemiz dep? Kosinus 2 alfaǵa shıǵarıp jiberemiz. Odan keyin bizlerde bar edi, sinus 2 alfa degen formula bar edi. Ol qanday edi? 2 sinus alfa kosinus alfa. Onıń ushın aldında neshe bolıwı kerek? 2. Mına jerde 2 bar ma? Joq. Joq bolsa qarızǵa alıp turamız. Qarızǵa alıp turǵan mınanday, qara. Aldına 2-ni jazasań da, i 1 bóliw 2-ni jazıp jiberiwge boladı. Sol qarızǵa alıw degen. Túsindik pa? Endi formulaǵa jıymız, qara. 1 bólingen 2. Tak, mınawımız formulaǵa keledi bizde. Mınawımız formulaǵa keledi. Sinus, sinus. 2 kóbeytiw alfanıń ornına ne ótipti mına jerde? Pi bóliw 8, kosinus 2 kóbeytiw, mına skobkanıń ishine jıynap atırman endi. Alfanıń ornına ne ótipti? Pi bólingen 8 ótipti. Túsindik pa? Kettik, до конца. 2 menen 8 qısqartıp jiberemiz. 1 bólingen 2 sinus pi bólingen 4, kosinus ne boladı eken? Pi bólingen 4. Pi bóliw 4-lerdiń mánisi bar ǵo. Pi bóliw 4-ten nimege teń? Koren astı 2 bóliw 2, anaw koren astı 2 bóliw 2. Kóbeytsek, ústi beti koren astında 4, astı beti 8, 2 bólingen 8, bul 1 bólingen 4, yaǵnıy 0,25 degeni boladı eken. Túsindik pa? Basım ketip qaldı, ya? Túsinik ketip qaldı. E? Túsindińiz ba? Ya? Soraw bolsa beriń, Usmanlar. Nege anaw pi bóliw 4 bolıp ketti degen soraw bar ma? Joq pa? Awa, 2 menen 8 qısqarıp ketti. Молодец. Tak, keyingi. 29-dan kórsetip bereyin da. Sál basqasha bolsa. Tak. Mına ne? Yaqshı, mına túsindireyin. Mınanı esaplaw kerek ǵoy, короче, ya. Mınanı esaplaw kerek, bir, sonı bir zattı belgilep alayıq ta, bir zat shıǵarıp. A dep belgilep alayın, ya, men. A dep belgilep alayın, ulıwma aytqanda, A-nı tabıw kerek ta, neshe shıǵatının tabıw kerek. Yaqshı ma? Endi bul jerde bizler sinus eki alfa degen formuladan paydalanamız. Sinus eki alfa degen formuladan paydalanamız. Sinus eki alfa degen formulaǵa keliw kerek. Sinus eki alfanı mınadan baslap keltiremiz. Mınaw sinus eki alfa degen formulaǵa keliw ushın nege jetispey atır mınanıń qasına? Sóytip. Eki kerek, jáne ne kerek? Sinus kerek. Durıs pa? Eki minus sinus kerek. Qara, mınanday qılamız, qara. Eki tárepin, teńlemeniń, teńliktiń eki tárepin bir zatqa kóbeytip jiberiwge boladı. Eki tárepin eki sinus pi bólingen jetige kóbeytip jiberip atırman. Qara, eki sinus pi bólingen jetige kóbeytip jiberiwge boladı. Túsindiń? Túsindik pa? Ya? Sol gezde mına jeriń formulaǵa keledi da, sen mına jeriń formulaǵa keledi. Sinus, mine, mına formaǵa kelip atırmız, qarań. Eki sinus alfa kosinus alfa, bul kelip atıptı bizlerde sinus eki alfaǵa. Mine, usı formaǵa ákelip atırmız. Usı formaǵa ákelip atırmız. Mine, kosinus alfa bar edi, eki sinus alfaǵa kóbeytip jiberdim. Mine, eki tárepti kóbeytip jiberdim. Alfanıń ornına ne turıptı mende? Pi bóliw jeti. Jazaman, qara, mınanıń barlıǵı sinus eki kóbeytiw pi bólingen jeti, izbe-izin solay jazamız. Kosinus eki pi bólingen jeti, kosinus tórt pi bólingen jeti teń boladı a kóbeytiw eki sinus pi bólingen jeti. Túsindik pe? Awa, mınanı mına jaqqa qaray kóbeytip jibersek, mınanı óshirip taslap, mına jerge jazsam, túsinesiz be? Eki pi bólingen jeti. Qara, mınaw formaǵa kelejaq bolıp atıptı. Nege kerek? Eki. Eki kerek. Eki tárepin kóbeyte bereseń da. Eki tárepin eki kóbeytip jibereseń. Bul jerde endi alfanıń ornına ne turıptı? Eki pi bólip tórt. Sinus eki kóbeytiw eki pi bólingen jeti, kosinus tórt pi bólingen jeti teń boladı. Eki ekini kóbeytip jibersek, tórt sinus pi bólingen jeti. Túsindik pe? Jáne ketip qalǵan joq pa? Qara, baǵananı kóbeytip jibereyik te, ne boladı? Sinus tórt pi bólingen jeti, kosinus tórt pi bólingen jeti teń a kóbeytiw tórt sinus pi bólingen jeti. Jáne keleyin dep turıptı, buǵan jáne neme kerek? Eki kerek. Eki tárepin jáne eki kóbeytemiz. Jáne eki kóbeytemiz. Túsindik pa? Endi kóbeyteyik. Sinus eki kóbeytiw tórt pi bólingen jeti teń boladı tórt kóbeytiw eki, segiz sinus pi bólingen jeti. Kóbeytip jiberseń, segiz pi bólingen jeti teń a, короче, mınday. Mine, qara endi. Gradusqa aylandırıp jibereyik te, endi eń ańsat jolı ne? Bolmasa, mınanday qılayıq. Aylandırmay-aq qoyayıq, shash gradus. Mınanday qılayıq. Segiz pi bóli jeti ǵoy mınaw, durıs pa? Sonı mınanday qılasań. Sinus pi plyus pi bóliw jeti dep jazsam, segiz pi bóliw jetini bermey me? Jetini on bereseń? Degendey, ya? Teń a kóbeytiw segiz sinus pi bólingen jeti. Pi de ne qıladı? Ózgermeydi dep taslap ketiwge boladı. 180ge qosılıp atırıptı, úshinshi sherek bolmay ma? Sinus úshinshi sherekte ne? Minus sinus pi bólingen jeti teń a kóbeytiw segiz sinus pi bólingen jeti. Endi sinuslardı qısqartıp jibersek, segizdi bılay qaray bólip jibersek, a teń boladı minus bir bólingen segizge. Al jańa esap. Túsindik pa? Ya? Sinus eki alfaǵa alıp keldik, bolǵan. 29-esabımız sonday, 30-esapta da sonday, 31de, bunı shıǵara alasız ba? Tak, tak, 34 kórsetip bereyin. 34 kórsetip bereyin. Mınanı ne? Jeti forma dep ayttım ǵoy baǵana, Furqan bir aytpadım, sonı ne? Sol jeti forma ákelip alayıq. Jayıp jibereyik te jeti forma. Mınanday qılıp aytsam túsinesiz ba, qara? Sinus kvadrat pi bólingen 12 minus kosinus kvadrat pi bóliw 12 desek qalay edi birinshi qosılması? Onı sóytip jazsaq? Aha, ekinshi qosılma. Sinus kvadrat pi bóliw 12 plyus kosinus kvadrat pi bólingen neshe? 12 desek. Mınaw legendarnıy formula ǵoy, neshege teń? Birge teń. Mınaw bar ǵoy, qara, mına jerge formula jazıp keteyin da. Kosinus kvadrat, Sozıp qoyayın. Kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa degeni qaysı formaǵa keletin edi sende? Kosinus eki alfa. Usı formaǵa jabısıp ala bereseń, bolǵan. Qaljan, keyin jazamız ǵoy, Quday qálese. Biraq kosinus eki alfa degen formaǵa keliw ushın birinshi bolıp ne ózgeriw kerek? Kosinus kerek. Mına jerde ne ótipti? Sinus. Nege bul ornın almastıratın bolsaq, aldına minus shıǵarıp jibermeyseń ba? Minus kosinus kvadrat pi bóliw 12 minus sinus kvadrat pi bóliw 12, anaw kóbeytiw neshe shıǵadı? Bir. Teń minus, mında endi konkretno formaǵa kelip turıptı. Kosinus eki kóbeytiw alfanıń ornına ne ótipti? Pi bóliw 12. Qısqartıp jibersek neshe boladı? Altı. Minus kosinus pi bólingen altı. Qoyıp tur. Kosinus pi bóliw altı degen neshe gradus? Kosinus 30 gradustan neshege teń? Koren úsh bólingen eki dedi. Jańa bir bóliw eki dedi, ya. Túsindik pa? Túsindik pa? Sonday. A, 35-te de sonday ishin formulanı jayıp alasań da, eń aqırında mınanday otvet shıǵadı ǵoy. Sonı 14 kvadrat eki kóbeytip jibereseń, boldı. 37-den kórip shıǵayınshı. Mına qaysı formaǵa qaytseń keledi? Sizlerge soraw. Ne qılsaq formaǵa keledi, mısal ushın? Kvadrat. Sinus kvadrat. Bir minus sinus kvadrat. Mına ma? Aha. Ya, odan mınaǵan shıqpaydı. Ya mınaǵan, ya mınaǵan ákeliw kerek ta. Kosinus kvadrat. Kosinus eki alfa ákeliw ushın ne islew kerek? Áyne, oramasa bersem boldı. Mine, qoysa, búytip. Bir plyus kosinus kvadrat 22,5 gradus minus sinus kvadrat neshe boladı? 22,5 gradus. Izbetin ózińiz isleń. Yaqshı ma? Mına formaǵa kelip túsip, kosinus eki alfa. Bolǵan. Negizi ápiwayı da, qara. Mınaw kim, mına degen ulıwma qurılması ishine kirip ketti da, mına. Mına kosinusqa kelejaq boldı. Ol kosinusqa ákelseń, durıs, ol kosinusqa ákelgen. Kosinus penen kosinus bolıp qaladı da, kelispey qaladı da. Oǵan hám formula bar, Quday qálese. Bári jaǵın pasaytırısh degen. Ele mınanday formula bar da. Mına kvadrat qoy, ya. Mına kvadrattan birden qutılıwǵa boladı da. Mına móten. Yarım burchak formulası, 56. В общем, sonday. 40. Bir plyus sinus eki alfa bólingen sinus alfa plyus kosinus alfa minus sinus alfa. Al, qanday variantlar bar? Ulıwma bólim beriwden basqa variant bar ma? Joq eken, á? Sinus eki alfanı jayǵanda esap shıqpaydı da. Durıs pa? Házir kórdik pa? Ulıwma bólim beremiz. Mınaǵan neden beremiz? Sinus alfa plyus kosinus alfadan ulıwma bólim. Ketti. Bir plyus, bir plyus. Sinus eki alfanı jayıp keteyik ta, sinus eki alfanıń jayılması mına. Ne bolıp qaladı eken? Eki sinus alfa, kosinus alfa. Endi mınanıń aldında minus bar, yaqshı ma? Mınanı kóbeytsek. Sinus kvadrat alfa. Mınanı kóbeytsek. Minus sinus alfa, kosinus alfa. Bólshektiń astı sol bayaǵı sinus alfa plyus kosinus alfa boladı. Endi qarasań bar ǵoy, mınaw menen mınaw birdey zat emes pa? Mına jerde eki bar, mına jerde neshe bar dep oylaymız? Bir. Ekiden birdi alıp taslaymız, durıs pa? Qara, mına men mınanı jazayın. Bir minus sinus kvadrat alfa plyus desek, sinus alfa kosinus alfa bólingen sinus alfa plyus kosinus alfa bolsın. Endi, Miratdin, ayt. Mına qaysı, qayerden keledi? Kosinus keledi, durıs pa? Bir minus sinus kvadrat alfa kosinus keledi. Sóytip, Kosinus kvadrat alfa plyus sinus alfa kosinus alfa desek, boldı ǵoy endi, shaynap júrip keledi degen gáp ǵoy endi. Al, ne isteymiz? Nege shıǵarıp jiberemiz? Kosinus alfanı skobkanıń sırtına shıǵarsam, nege qaladı? Kosinus alfa plyus sinus alfa. Al astınǵı tárepi sinus alfa plyus kosinus alfa. Eń zor jeri ǵoy bul. Qısqartıp jiberseń, nege qaladı? Kosinus alfa degen sóz boladı. Túsindik pa? Ya? Óziń májbúrlep ketip otır ǵoy, oǵan. Xosh, hámme de shárt. Qaysı temanı ózimiz ótip Tak, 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 tak. 44-ti ana jaqta da kóreyik, bilesizler ma? Usı qaytadan kelip turıptı mına jerde. Sinus altınshı dárejeli alfa plyus kosinus altınshı dárejeli alfa plyus úsh bólingen tórt sinus kvadrat eki alfa. Awa, awa. Ne isteymiz bul jerde? Точный sotnya boldı ma? Al. Kubqa jayamız, á, kubqa jayamız. Qanday qılıp alıp kubqa jayamız? Mına. Sinus kvadrat alfanıń sırtlay kubı, anaw kosinus kvadrat alfanıń sırtlay nemesi? Kubı. Plyus úsh bólingen tórt sinus kvadrat eki alfa. Mınanı kubqa jayaman. Kubtıń formasına jaya. Kubtıń formasına jaysaq, a kub plyus b kubtıń formasın umıtıp qalǵanlar bar ma? A kub plyus b kubtıń forması bar edi ǵoy. A plyus b, a plyus b bolıp keledi, plyus b. Qara, kettik, qara. Sinus kvadrat alfa plyus kosinus kvadrat alfa birinshi skobka, keyingisi sinus tórtinshi dáreje alfa minus sinus kvadrat alfa kosinus kvadrat alfa plyus kosinus tórtinshi dáreje alfa plyus úsh bólingen tórt sinus eki alfanıń kvadratı dep jazsam boladı ǵoy, mınanı, ya? Túsindik pa? Mınaw neshege teń? Birge teń. Sóytip bizde de qaldı, nege qaldı? Sinus tórtinshi dáreje alfa plyus minus sinus kvadrat alfa kosinus kvadrat alfa plyus kosinus tórtinshi dáreje alfa boladı. Durıs pa? Ana jerge qurdan-qurı sırtına jazadım da men kvadratın, ne? Qara, aldı beti úsh bóliw tórt. Aldı beti úsh bóliw tórt ta, ana skobkanıń ishi ne ótip tur bizde de? Sinus eki alfanı formaǵa jayıp jibereyik. Bayram, qara. Sinus eki alfanı formaǵa jayıp jibereyik. Eki sinus alfa, kosinus alfa. Eki sinus alfa, kosinus alfanıń sırtlay nesi? Kvadrat. Endi kvadrattı ábden jerden qoyıp shıǵamız. Mınanı qaytadan jazıw kerek pa? Sinus tórtinshi dáreje alfa minus sinus kvadrat alfa kosinus kvadrat alfa plyus kosinus tórtinshi dárejeli alfa plyus úsh bóliw tórt. Mına, ekiniń kvadratı tórt. Sinustıń kvadratı sinus kvadrat alfa, anaw kosinus kvadrat alfa. Tórt penen tórt ne qılıp ketedi? Qısqarıp ketedi. Ne qaldı? Úsh sinus kvadrat alfa kosinus kvadrat alfa qalmadı ma? Ya? Mine, mınaw menen mınawsı birdey bolıp qaldı, birdey bolıp qaldı. Mına jerde úsh bar, mına jerde neshe bar? Bir. Úshten birdi alıp taslasań, eki boladı. Tak, ketti. Sonda sinus tórtinshi dáreje alfa plyus eki sinus kvadrat alfa kosinus kvadrat alfa plyus kosinus tórtinshi dáreje alfa bolsa, kosinus tórtinshi dáreje alfa bolsa. Endi formaǵa kettik, ya? Qaysı formaǵa kettik? Sinus kvadrat alfa plyus kosinus kvadrat alfanıń sırtlay nemesine? Kvadrat. Mınaw birge teń, birdiń kvadratı neshe boladı eken? Bir boladı eken. Túsindik pa? Túsindiń be? 46. Sinus Pi minus eki alfa. Bir minus sinus pi bólip eki minus eki alfa. Tak, tak, tak. Ana, pi, pi bólip eki degenlerdi taslap ketiwge boladı. Xabarıńız bolsa, ne? Piden ne qıladı ol? Ózgeredi deydi. Ózgermeydi, ya? 180-nen alınıp atır. Qara, sheregine itibar bereyik. 180-nen alınıp atır da, ekinshi sherek boladı. Ekinshi sherek. Ekinshi sherek deseńiz, ne zat? Plyus. Ózgermeydi, ne boladı eken? Sinus eki alfa. Al, 90-nan ne qıladı? Ózgeredi. 90-nan alınıp atıptı. Birinshi sherek. Ne bolıp ketedi? Kosinus bolıp ketedi. Endi formula jayamız, buǵan basqa variant joq. Formula jayıp, sinus eki alfanıń jayılması. Eki sinus alfa, kosinus alfa. Mına jerden birden jayıp keteyik te, birden. Legendarnıy formulası bar edi ǵoy, bar. Ha? Birdi qaytıp jayamız, birdi. Eki kosinus kvadrat alfa minus bir. Yaq, birdi jayıp. Sinus kvadrat alfa plyus kosinus kvadrat alfa. Mınaw bir, ya? Minus kosinus eki alfanı jayıp taslayıq endi. Kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa. Bolǵan. Skobkanı ashıp jiberseń, qısqaratın qısqartın. Tak, sinus kvadrat alfa plyus kosinus kvadrat alfa minus kosinus kvadrat alfa plyus sinus kvadrat alfa. Kosinus penen kosinus ne qıladı? Qısqaradı. Eki sinus alfa, kosinus alfa, ast beti ne boladı? Birdey. Eki sinus kvadrat alfa. Eki men eki sinus penen sinustıń birewi qaladı astında, yaqshı ma? Tóbede ne qaldı? Kosinus alfa, ast betinde sinus alfa. Kosinus sinusqa bólseń, kotangens alfa. Túsindik pa? Tek sen anaǵanda birdi jaymay, bir minus bir. Al, boladı, boladı, boladı. Kosinustıń ózine jay berseń boladı. Kútemiz. 47-de de umumiy bereseń, 48-de kvadrat kótereseń, 49-da da ana jay deseń shıǵıp ketedi, áytewir, búytedi, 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 bári. Taza degen ǵoy bári. 58-di kórsetip bereyin be endi. Al, endi jańa kimniń aytqanı boyınsha ne? Ataxan ayttı ǵoy. Qara. Mına jerge jazayın da. Mına kosinus eki alfa degenniń jayılması kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat ne? Alfa, ya, kosinus eki alfanıń jayılması. Endi sol kosinus eki alfanıń jayılması, yadıńızda bolsa, mınadaydan jazıp beremen. Kosinus eki alfanıń jayılması eki kosinus kvadrat alfa minus bir dewge de boladı. Yamasa sinus boyınsha jayatuǵın bolsaq, ne bolatın edi? Bir minus eki sinus kvadrat alfa degen forması bar edi. Yadıńızda ma? Usı formulalar kerek boladı bizlerge. Nege kerek? Qarań. Sinus tórtinshi dáreje alfa plyus, mınaw sinus, durıs pa? Mına kosinus eki alfanı hám sinus boyınsha jayılǵan jazamız. Sinus boyınsha jayılması qanday boladı? Bir minus eki sinus kvadrat ne boladı eken? Alfa boladı. Plyus, mınaw kosinus, durıs pa? Mine, kosinus tórtinshi dáreje alfa, mınanıń kosinus boyınsha jayılması. Eki kosinus kvadrat alfa minus bir bolıp keledi. Túsindik pa? Endi qara, orınların almastırıp, taqlap jayıp taslayıq ta. Sinus tórtinshi dáreje alfa minus eki sinus kvadrat alfa plyus bir bolsa, mınaw. Anaw kosinus tórtinshi dáreje alfa minus ishke tásir qıladı ǵoy. Mınań aldı minus, mınań aldı ne bolıp ketedi? Plyus. Eki kosinus kvadrat alfa plyus bir. Endi formula ketip tur da, korenniń ishine. Al. Sinus kvadrat alfa minus birdiń sırtına ne beresen? Kvadratı, anaw Kosinus kvadrat alfa minus bir sırtlay kvadrat. Mına bar ǵoy. Bılay orınlastırıp jazsań boladı da. Sebebi kvadrat bar ǵoy. Orınlastırmasań formulaǵa kelmeydi da, ne? Orınlastırıp jazıp jibereyik te, ne? Mınaw qısqardı, orınlastırıp jazıp jiberip atırman. Koren menen kvadrat qısqarıp ketti, bir minus sinus kvadrat ne boladı mınaw? Alfa boladı. Túsindik pa sonı? Plyus kvadrattı orınlastıra bersek boladı dep atırman da, bir menen kosinus. Mınaw menen mınanı qısqartıp jibersek, bir minus kosinus kvadrat alfa. Al, Miradin, mınaw ne beredi? Kosinus kvadrat alfanı. Anaw ne beredi? Sinus kvadrat alfa. Qosıp jibersek neshege teń boladı eken? Birge teń. Túsindik pa? Ya? Kalimat túsinip tur ma? Izbet qıyın ǵoy sen. Qıyın tamam boldı ma deydi. Turayıq, bolıp qalmadı ma? 62. 62 bir kórseteyin. Ele arasında kórseteyin, bir-eki esap bar. Bunda qarasaq. Birinshi, ańsat-ańsattan kórsetpeyin dep otqanman ǵoy. Mına jumısshılardaǵı esaplar ańsat esaplar negizi. Qara. Ana, 37 menen 16 degen gradus bar ǵoy. Bul jerde tek gradustan uslaysań, sol eki gradustı bir-birine baylanıstırıw kerek al. Men bir zattı oyladım da. Mınaw kosinus, durıs pa? Mınaw sinus. Bizlerden mınanı sorap atır, durıs pa? Mınanı onda kosinusqa ákep alayıq ta, kosinusqa ákep alayıq. Kosinusqa qalay alıp kelemiz sinustı? 90 arqalı alıp keliwge boladı da, mine. Mına jerde. Mine. Sinus 90 alıw neshe desek, 16-nı beredi? Neshe? 74. Mine, 74. 90-ǵa ózgerip ketip ne boladı bul? Kosinus 74 gradus. Kosinus 74 gradus boladı, durıs pa? 74-ti ekige bólsek ne boladı, qara? Kosinus eki kóbeytiw 37 gradus bolıp kelmey me mına? Mına kosinustı berip qoyıptı saǵan, kosinustı berip qoyıptı. Mınaw kosinus eki alfa bolıp turǵan joq pa? Kosinus eki alfanıń kosinus boyınsha jayılması mınaw emes pa? Mına. Demek, bul eki kosinus kvadrat neshe gradus boladı? 37 gradus minus bir. Eki kosinus, mınaw usında ne boladı? A kvadrat minus bir. Túsindik pa? Bir zat arqalı isledik ta bunı, qara. Mınaw sinustı berip qoyıptı, bizlerde kosinustı belgilep qoyıptı. A dep sinustı kosinusqa aylandırıw degen zattan sorap atır. Túsindik pa? Túsindińiz ba? Tak, 64-te aytqan. Temanı ózgerteyik, 64. Qanday deydi? Sinus 5 gradus, kosinus 5 gradus, kosinus 10, kosinus 20, kosinus 40 teń m bolsa, ekiden bir sinus 80-di mına m arqalı ańlatıp ber dep atıptı. Kórip turǵanıńızday, basta buyaq betin ápiwayılastırıp alıwımız kerek. Mınaw formulaǵa keleyin, keleyin dep tur, ya, mınaw ne? Nege kerek bul jerge? Eki kerek. Eki tárepin nege kóbeytemiz? Ekige kóbeytemiz. Sonda bul ne bolıp ketedi? Sinus besti ekige kóbeytsek, 10 gradus. Túsindik pa? Izbe-izin solay jazamız. Kosinus 10 gradus, kosinus 20 gradus, kosinus 40 gradus. Teń boladı eki m ǵa. Jáne formulaǵa keliw ushın jáne neshege kóbeytemiz? Ekige. Jáne ekige kóbeytemiz. Jáne ekige kóbeytsem, mınaw qaysı formulaǵa keledi? Sinus 20 gradus, kosinus 20 gradus, kosinus 40 gradus teń boladı nege? Tórt m ǵa. Jáne neshege kóbeytemiz? Jáne ekige kóbeytemiz. Sonda mınaw neshe boladı mınaw? Sinus 40 gradus. Menimshe, ózińiz esap isley alatuǵın edińiz ǵoy, ya? Segiz m. Oy, kosinus 40. Kosinus 40 gradus teń boladı nimege? 8 m ǵa. Jáne neshege kóbeytemiz? Jáne ekige kóbeytemiz. Sonda mınaw neshe boladı? Sinus 80 gradus teń boladı neshege? 16 m ǵa. Túsindik pe? Endi sinus 80 ornına 16 m jazıp jiberemiz ǵoy. 1 bólingen 2 kóbeytilgen 16 m teń boladı neshege? 8. O, ana, все равно teńsemiz, teńse. Bolǵan, óshirdik. Так.